Hoy trabajaremos la lección de faro. Sí, lección de faro. La palabra faro, que es esta que está por aquí, se escribe con F, A que suena fa, R, O que suena ro. Faro, faro. Inmediatamente vamos a leer estas palabras que aparecen en nuestro cuadro rojo. La primera palabra la acabamos de leer. ¿La recuerdas? Faro, muy bien, faro. La siguiente palabra dice, la letra F con la O suena fo y la letra C con la O suena co. Foco, foco, muy bien. La siguiente palabra dice así, la letra F con la I suena fi y la L con la A suena la. Fila, muy bien. La siguiente palabra dice, la letra F con la O suena fo y la C con la A suena ca. Foca, muy bien. La siguiente palabra dice, la C con la A, ¿cómo suena? Suena K, muy bien. Y la F con la E suena fe. Café, muy bien. La siguiente palabra dice, la letra R con la I suena ri y la F con la A suena fa. Rifa, muy bien. La siguiente palabra dice, la letra F con la U suena fu y la G con la A, ¿recuerdas cómo suena? Ga, muy bien. Fuga. La siguiente palabra dice, la S con la O suena so y la F con la A, ¿cómo suena? Sofá. La siguiente palabra dice, la T con la E suena T, la L con la E suena le, la F con la O suena fo, la N con la O suena no. No. Teléfono. Muy bien. Ahora vamos a leer las palabras que aparecen acompañadas de estas imágenes. Vamos, ¿qué ves en la primera imagen? Muy bien, eso es un foco. La palabra foco se escribe con F, O que suena fo, C, O que suena co. Foco. Y en la siguiente imagen, ¿qué observas? Muy bien, eso es un sofá. La palabra sofá se escribe con S-O que suena so, F-A que suena fa. Sofá. Y en la siguiente imagen, ¿qué observas? Una foca, muy bien. La palabra foca se escribe con F-O que suena fo, C-A que suena ca. Foca. Ahora vamos a leer estas oraciones para seguir aprendiendo mucho más. La primera oración dice así. La O, como está sola y no tiene ninguna letra aquí delante, suena así mismo, O. La Y con la E, ¿recuerdas cómo suena? Suena Y. Y. La R con la E suena Re. La P con la I suena Pi. La C con la A suena K. Repica. La T con la U suena tú. La T con la E suena te. La L con la E suena le. La F con la O, ¿cómo suena? Fo, muy bien. Y la N con la O suena no. No. Teléfono.
Ahora vamos a leerla completa más rápido. Oye, repica tu teléfono. Muy bien. La siguiente oración dice así. La A, como está sola porque no tiene letra aquí delante, suena a sí mismo A. La P con la A suena pa. La G con la A, ¿cómo suena? ¿Recuerdas? Ga, muy bien. A, pa, ga. Apaga. La Y con la A suena ya. La E, como está sola y no tiene letra delante, suena E, así mismo. E. La S con la E suena C. S, S. La F con la O suena fo. La C con la O suena co. Fo, co, foco. Ahora vamos a leerla completa más rápido. Apaga ya ese foco. Apaga ya ese foco. Muy bien, vamos a leer las siguientes oraciones un poquito más rápido. Se, so, fa, se, ve, bonito. Ese sofá se ve bonito. Vamos a leer la siguiente oración. Se rifa una foca. Se rifa una foca. Se rifa una foca. Muy bien, vamos a leer la siguiente oración. Papá, esta palabra ya la conoce, ¿cierto? Papá. Afila su pala. Papá afila su pala. Finalmente vamos a leer esta última oración. Dice así. Saca tu cámara fina y toma una foto de ese faro y de la foca. Vamos a leerla de nuevo más rápido. Saca tu cámara fina y toma una foto de ese faro y de la foca. Saca tu cámara fina y toma una foto de ese faro y de la foca. Repite esta lección hasta que te la aprendas completita. Suscríbete a este canal si aún no lo has hecho, para que recibas todos nuestros videos y sigas aprendiendo mucho más. Hasta la próxima.